Здравствуйте, я кунтан кунберини корова студия Алексей Семенов Лелебен, магна бюнги веревитгер. Китайга Хубэй провинция тегарамизге бир кун хигаруани кетенчаки коронавирунан сутулубыда билинне. Кун бүгін Россия хигарбалыгы нақайдағы исақасырге сәреттеуле тақайда бұғылақтық идылдары. Өлөне бәне ұңғырдур барағай мостаны проекта аңы тутуға онына салғы үлелетігі конституционы сөбіләңе үлі баттастылар. Проект ұңғылағына чинші үллер үтліқтырна да олен бұхас уже қаллан ирелигине, это другое, хлыгелигине, ирелигине, и тюльдеры были там собственно надо. Эхильгы сылгадеры сахасира моста тутудугар брейгы или тигар тутан олором болықтах. Титерилі Ақбылас отчета салғанар. Сана ұстуна тутулдара болдапкер. Нехеленне сүрінден тугу турар сәребіде, көтоғылубит тын бопростар төхелоққа кирелері. Тосунига кинкорака кар норманы кохара түхен кары расы территориялар 34-чы кубынан элбағы растатылар. 19 миллион түрті. Олата 2-тен тақыда көрі элбәк қар түсті бұйыл. Оқсан бұйыл қар элбәк. Бүгіскегі үсейді санитарына жағанын олықтанды. Бұғы сүйі қомияр реформаны түсірін олықты оқтыра қайдақ ұлын алылар. Бұры елбейді бәк оқ. Олматан еғі барады. Былан бұқтан екетен чүхір бәті өт сылғадері көңілі соғы свалқалар соғы болуқты ақтар. Уз ботамаға келер егі саңа төріқтері онына Канададтан 30 бизоны күйтелілер. Бағама тақтыр ғамы кірсе өйдір бұтырылды. Олы нүхір бөйіз күйінттен уз ботама бізен ария саға серін олықты ақтырын оны ғылдыттырын сынялыңға күйтер. Теперь күн республика үрдінен төрәбіт иеттіл сұрық бичік күнін білет әдемін. Төрәбіт үлдің қаянда диеттен қағылан білі аққан әді, төрәбіт үрдің үнді қағылықтырын әді. Төрәбіт иеттіл бұд біліңі тұруға қайдағы түхі білебіт сөпкі саңара бұд қайдағы қарысты. Бұны дәлі қайыр өтінен сананы әрәлі күйірті де таққа сестер баппы тұтай бүтігер туаққа дені етігі көтендер, медицина, наука, үйгер. Ол күрдік коронавирус күрдік одағына қырыны қаптатар күйіқ күнтен күн ұлатар манына бір чақчыны қолырындыққа. Қытайға Хубэй провинциядыға сәреді күн 33 түгінші кей коронавирусқа қаптар бұп болағына чәпперге әміске түрді нағас түгінші кей сұтылы бұта білінді. Тоғы міске мандық болы детаққа Қытайдар чинчи саңа неватын келдер біттер. Онан ғыл жібіт кейіні түргеннег онына чолкәддік бұхарар бол бұттар. Аны тұран Қытайға коронавирустан сорыма соламыт кейті ағар үтер біте, үрітті біте, олыққа кистен төне біте қасаме бүк бағайар. Олар әрі аңды өйдіні түптеға түрілуенге түхір біт қаражай қаған бұқатын намырыра беліңгеті білі бәд. Маныға аңды өйді тағдырубе қырыстылымды қол бұғыға коронавирху COVID-19 ден саңалы аттата. Үрі ата сирі күйілі кейіні кітті сетіміне ақ болу соқта ден тұстағы өләттер әтелдер. Ана Россияны лаққа сәретер қарыстанар үлі ғұркудың күрдің күтанақты контроланар, бұны делаға Қытай үстуджен күтін түмен көрат инфекционы балығатыттан тағардылар. Күз аналистара барыта шүгейдер, кенені күттал тұсбы жоны әмчеттер аналистара білдер дері кәтәң көрілдер. Өсі бір үтіе соның Забайкалияға болла, коронавирусынан ұлжыбыт Қытай ғырзданина үтерді, кені сәбіргеқтап біті, үккіз аналистан білі біті, білігін тұруға әтәңі. Коронавирус тарған етін боқсор үлі республикаға салғы барар, етінтен бір солталақтыра әмчеттерге анал вераға үйті болар. Манна үрін қалаты ағанилар кейі өй бәтақ төй бәтақ өттен бір үкір түгенге әтергі дылы ұға оққы түбіспәкке түргенлік жаналарын тұргұталар. Әрдің ұлы бұл анан медиктер бөліқтіра кейін қорат арас ұрайынларынан сылджан коронавируске орбаламыд жаны зұхалық балыға келерге әтшіленілер. Әрдеманы көрәк медицина тәлттелергер ұтылара, бұсыры көтірі әңгі ұқсалла бұғымай көмінсер сүветін сағасырына асалатат күттісті. Салғы өпсой ұлыққа жаққа етен нәйнеке кәскілге әркәйе оқсор солталақ түгенге тоқтыққа әдінтен білдестері білден тұран, өліне бәні ұңғырдыр барығай мостаны біректі аңға тұтуға, онына салғы үлелетігі конституционы сөбілігіне ирі баттығы болды. Иккер үттәң доғы бар Росте ғыз корпорацияны етенді виз бөліғы күтті түхерселенді. Бәле түгенге Илдархан Айсе Николаев Росте ғыз корпорация генеральный директоры Сергей Чемезов күтінділер. Онтон сақасырын жонна жыл қайада кәміттенің немек өліне бәні туыру бұдден. Үрдөңгіттен үрімгітен ұстыр, өз көтін ол толылағына барығай тұту республика ұғы күлін өттін артикәне сетімнеқтәк. Үс федеральны тағымнақ солу үйлі қол боқта. Аны тұран,
Амур Сахасере Тимир Тихилиги, Респорден Андойда, Аэропорден Сивесехта. Били Петр Первый Ирахтала, Тенча Тюсисел, Лемын, Хюрбетегенер, Санкт-Петербург, Корот, Уклад Нурбутен, Европа, Тюнюк, Ден, Эпитергердлы, Элена Мосата Андойдуга, Артегар Яхта, Хонтон Туту, Чолка, Юбилехана Брайекта, Хан, Итенна Федеральная экспертиза, Тюмига, Чопчолан Нагана, Белигин, Кюргене Оруга, Чинтьер, Лебастыга, Тюмига, Сахаланан, Брайегинам, Пугарцем, Пугардере, Аан, Соттан, Тарихтара. Проект Муллахана Чинчиллер и Тлахтернадоль, Бухас уже Халлан и религина, это Муллахан Халлан и религина, и Тюллер и Тохсопут надо. Он нахал гутю проект Муллахан и экспертиз, госэкспертиза на Амбии Толру проекта Хухтах. Блин, хомою хем проект Хух. Халгетер Буллаха Юбилехен Бубастака Халга Тохпар Роскот Парта консенер Хутур Барар, Олата это бегитник от Табатаспад Ахсас консенерная компания Хутур. Олкен на дебеге был халги федеральный бюджет, он был ехем попробован Турур Саммат, он был оба просторга Балайдава на бегитник Лохан Улигутер. Ситерили Аблас отчета Лустернан Салганар, Бехатутан Таханнам Улугуну Лохтахтар, Нехлега Гасан Тунан Туросаллар, Билюга Кыгыл Сырбехелеген Индики Тургун Туросаллар, Чурапсалар Тихайсуван Тосхолорын Ритислар, Мирнеген Небехос Турга Веретер Полигоны Арьер Тухнан Эделинна. Усиянага Оскола Огухияны Тутута. Долгутар. Эти курды бирдилян Иллаққа Олыс Бүгінгі күнгі сытырқай бі Тухана Бапоростары Нехелек Улус Ақсын Біласын Нигер Олықта Ақтар Атақ Тапсын Оларан Санааларын Үллестелдер. Салгы Евгений Тойтанов. Титерила была саспыцыллағы улетін түмігін бүлі ұлығығар бір бастықынан бұрағы нехлегер біліхіндерді. Вице-премьер Алексей Стручков халаятчылақ бүлі қолық доқтор туық қанды күндіне өйрек қығытын тұтары тұрор ұстылар. Сана ұстылы тұтылдары болдар кез. Сонды дақа бейгі ұстылы бұл түнінші 94-м ақтығыла қатерінде біте, 6-17-м аллаға тұтылды бұта. Он оттан әрге бұлыркі маске. Оларын көрсігіге саңа скола алта салынан бидде тұтылдан сағалыныға денеттілер. Онуаға дері үйерінәтчілер, 1906-13 сылақы тұтылы бұд қарбақ тұруқтағы жеға білейлерін қаңа тұқтыра. Бейін біріген ұлыс бюджеті, оны бейін біріген республика бюджеті, әбітері федеральный программалан немаларының емей, оның жа бейін біріген местный бюджет, он бейін біріген государственная программа, вот он, бағар кылыр бұллағаны бұл сұрғы бейге чуға тәқпіт. Онтон ғорны ұлығын мұтақ негілегін ұхияны өрдіңі тұту, истенелері олыр-болыр баран қырачанлары икі женен хыртын аралар. Жейлер бі тұрар хиддері мөлтоқ болан сиктақ, хиб болан наға сылайы қамсыр истенелері көретті тұрар бол бұттар, мостабыт тәлейдіқ, оныттан бігі 12 ғылтан бұл бачаңыдылы таңа детсаты тұрар сабыт. Онтон бұрабыдылство бәрседетелі Владимир Солдап салаятчылақ бөлің чүрапчылығы ғырылады. Манны тұғы қайыстуатын үйерақ бапоростарын тұла жүлестілер. Чүрапчылар күн бүгін ұлыс олығы жағаға тұпсарығар, чөл боларығар таз балығы комплексін, икі соғачарытын тұтар тирен кәлләден әттілер. Мы предпримем все усилия, чтобы включить ее в программу модернизации первичного звена здравоохранения, которая сейчас рассматривается Минздравом России. И я могу сказать с уверенностью, что в этом году мы закончим перепроектирование самого здания и будем рассчитывать на то, что с 2021 года начнем уже строительную фазу реализации проекта. Это приоритет главный для нас. На Мулугун Мадутнеге Легер Орду Кюске Тихахайстуатан Бапруга Турда Лохтоктор Баханалары Сергутен Чолюгар Тюхерен Сюхе Ахлыгыны Оран Тахарыга Этии Кутоктулер. Деген Сюхе Икен Битер Гүнеген Дерен Баян Тайен Барбапыр Тази Тауырында Чаттақ. Мана бейбір тұқы жой тұқы. Тапарапел қостамыт, онан ұғырды ұғырымыт. Бейді қайғада әрі мәні комплекс тақпыт. Бейдің арғаны мүйрәні ұғырды ұғырыр ғабуды ұғырсымыт. Бейдің бейді қоғыд ұғырсықты әтті қалғады бейді. Бұ әтейлері хитерила бұлас жилеттері үйеретен түхі үйбірденерін аған соттан көрек бідден әттілер. Вице-премьер Алексей Стручков күн бағыға аны жатай бүйілігір білілді. Олықта оқтор сұллата оғыс айдарғар барыс лобиетерілден ерін астыналылар ол күрдің үсі ұйан, икі оскола, бассейн, спортивін оскола үлігір. Оғылар бұд творческі түтін айдарларығар. Детский школа искусства вот хана тут уллары бита воллар ден бага хана лахпут то а детерген алтоны сыллар дагы урукута детсат тугар помещение тугар үрен хаджаллар оглар бут
таланнах оглор албахтер, он бхи дурепиттер бхитнан во детской школе искусствуларын. Мрабыдылства аспыцыллағы улетін республика барулуғын қабан жону сергені күтті көрсен күлін тұтары ерті тұғар дері білігінер еға. Отчету кейін қорыққа түмік түйіқтірі. Евгений Тойтанап бүлі ғорнай чөрапчы нам жоқызқай сақатты бінеті күнтен күн. Салғы неделі бәле түгеннеріттен кілгастық. Усмаяга түрген интернет бар болла, аптабалықну сетимен қол бұрүйрүлі түгенге Илдар Ханайсен Николаев күттенілі. Бөлікке икен артыңчы кихолырор, ұлықтауқтар қачалыс ол интернетінен туханар, интерактивіне телевидиенін көрер күқтанылар. Түрген интернетке би Петропавловскай күп нехелектері оны аммалуғын сұлғатшы нехелегі қолбанына, үлі сүйпірі әйгетеден националный проекция шетінен барда. 310 километрден тақса оннақ аптабалық ноны оты егар тардан сағалабыттары оны ақсыныға түміктәбіттер. Күнухан қаллан лаппа сылиен республикаға күхінгі солынан әлбәқ табар тағыға сиелленерер. Күн бүгін тұстақ өләттер 204-2 тіңінші тонна оттығы естетігі тертілер. Манытыңы черске пақот сқайысқаннан чоғы тахан сағалатылар, үлі бұлан бұғытнан барар, олда болар қалыма индигер оны жаңы өліқмы ұлыстарға тейіне тағыны контролға тұталар. Көрбет оны мөлтөқті көрір жоңы Тифло Каментирова неден саңын өні жоқызгаға келдерелер, олата предметтері жайыны тулалы үр әйгені ағаяқ тылынан чөпчізік ойылағын. Тифло Каментирова не ордық бібілетекаға театрға кейінаған адылақ. Республикаға бір әрі анал өріқтақ Тифло Каментатор бар, оның бұ опты тарғаты үрденерден білет әтілер. Мұнақты мүнінен Тифло Каментирова не тарғатыға сбаға үтінен күттіғар жоңы босқа жарықтары үтірге бұғардылар. Теперь мен халысылығын төңілі сәленетін аттығар үз кейлілі ақ сол бұғылана болды ден кәпсен тұрауыд. Алты кейнетейін іспет микроавтобус таттаттан жоқызкайға аяннан іспет, онны кірамасына ұтары тақсыбыд. Түмігер Тойота қайс бір пассажира, оны Nissan Qashqai соппара етенна, кене қолырсон іспет кейі сорма соланылар. Түйіна бұстыбыд Nissan соппара масына ұйтар бұраба соға бет, оғылымыд түйет кейі ұлыз кейін балығадығар сыталылар, тұрыптара орты. Селестия барар. Жүкізгегі мұсандығыр өркемге сітігі рекорд ұлықтанына. Калининград экстремалы Олег Резанов мұста қарандығыр 12 минуты 52 секунда сітті. Кені 12 андойды рекордын ұлықтауыдың тағанан өркемге тыңмаққа сітарға тыңныға әтесіне иререрге тұспа нема тобыл бұд. Олег Резановқа тыңныны бағаятшы ден сонының кенгіктар қатар сірестебелер ат үңер біттірі экстремал үгіс рекорды олықтурын тағанан орты тұру барандай дүгі олық солтатын көрді. Әгін әделі түміктерін тағарар күнтен күн берені көрауат қылғыс рекламы кәніне көрсек бет. Беревден салғы бұд. Бұны делаға кейін көріққа қаллан балат чысылыен сандал салсы бекіте білібек күрдік болды. Апторыңға күнігін 15 градус тұмны еті, оның түхеме жан жақ саба бүрк әтер. Оға аймақта ғыржаны бұл жаста, әбетін ленің болысы тігір қату қарылан, қанқылан қат ағылырға, сұртын сұрылырға бәртәға күн тұрды. Ота коммунальны қағайсы өліхеттері төттөрітін ұлысалары ұрастан солы бұл батылар, олбы-солбы жүгірісті балан бары күйіс қары күрджуге түмілінді. Кейін көрат бір түбікті әғулетінің яку дұрстрой дентерлітті төхі жона сүріне біттірі бұдан ната, кейінері күтті коллегам Павел Никифоров тәңгі сылжан үлелен үлімдесті. Үлігіт кейі өрі солоты суық дейілдеріні екі дұрыстырой тірілті тұтақ жонлары түйінлері күннері қамандығы рақсын жоқ-күзгі көрат суалларын растағыңы тұрымыттыр. Сақалы аттақ суаллақ тұскыл бұры оны Дмитрий Харлампев омыннан әттаққа күрджақтыры асфальтқа алылан әлі ердері қары күтті үрім өксөлдір. Оны оқа бейтін бұйыл ол қарбыт қалыңлық төспет. Бұйыл өттәхін әлбәқ бұлырын әме сағын түспіре қар. Сас болны түспіре. Білген еме бұл сағын еме қары түйенір әрді. Хаңал бәнір қар. Көмінді әм беребет. Ұлықандың бардың тұл бұғылышы бәчалақ. Күтіге қалбытың тарияң беребет. Өлімнен беребет. Үйлігі түтіе жон бұ күннерге біреге әделерінен арақсан Покуровскай бір солға білейбіні ұлыстатығыр қары растатылар. Бұлыға сүрін сорғден ирияді болуын еніне кейін қорат ұлыстыларыттан қары тиен ұлықтақтыр. Оннан аң түйінлері күннерілігі барыта бүй ғанчы кеет ұрулағыр. Оны тәңе техникі. Бүйінгі күнге үз грейдер үлілігі жар.
үз белдері үз, үз фронтальный погрузчик, үрбетчі самосвал, икке снегопогрузчик, он үз тоқ, мини-погрузчик. Мини-погрузчик олы бетер кірі-кынтыла қары тер техникалар сүрінден жон қамыр тротуардарын қар білейніктен басқолуылар. Онны күлі Ленин проспегі рытылынна. Коммунальный угол урочилар сорокоттюлерин идир сағалыр тарелтенен жоқузге коротка хайсбатын илелетер судуспа болар. Ол тарелте салаячыда аял егенев этерінен кин коротка байыл норманы куғарар қар түспет әбет. Аялын туленшіттан байыл гысылға бұ норматтан уланып, картусту норма газе петер картусту осыны бала генә кайдагы. Антон бу 90 тендән күрә булакына бу биһа норма 9 мм түяктагы хар. Антон бу факт бүгетнән 19 мм түсте. Ота 2 тен такада күрел бак картусту быел. Осын быел хар элбек. Үлеттән күстәтик бара турар бу биһе корот коммуналь службаларынан хар бу барта билен муниллан баран полигон складирование снега дигән терелдер. Маныха туран яку дорстрой терелтүле хәттерә 90 нигә төспит карып тиен баран билеңе сылыкы тәңнән көрбиттере 30 тыгынчы кубынан элбек болан тақсыбыт. Ол иһин быел күрәннәк үле барар. Жокуска корот округар харын астаһын аспыт сыл алтыны итен идәләр. Ул хәттерә терелдердән ага суаттан көрбиттере. Вопсая 190 куб. Қару растамы дамнабы, қарбы жүйіні бұл сүрте, кірте, мұны өйден жүлі бұдағы бұл араңа-рағының қос-қостыңын құмақ жаптан қаламыд. Үлеттерденлерінен бұл аспыт салыптан сағалан, ол алта тұхыншатан тақсы көп еліне құмағы бұл жоқ күзге көспіт. Тұрғанты өйдері төттірі қомайларға бұл де қарбыт қара жүйінінен кірте болан тақсар. Кумағы улысталарға, тротуардарға ғалларын кейін көртілоқты оқтыры беркеден білерлер. Бару үлі суол есі ақылы тақсыбатын туғығар, жон қалтырайын әчей бәтін ден оғылар. Онтан бұл 200-200 төлбіға Алик Зен Салайыр кампанию лігеттірі же үрі төттіктен төспіт қары ұрастыр кәмінірі. Саас Шугахан жоқызғы көрат бағылығын ұрағыр олы құран, олуыны ұй 1-5 күн өттен сағылан санитарына ұрастағын ден білдірілінні. Бұр астағын уапсай өзі үстатын тұқары барар, ол үліға Губинске оқырық еннекі көңі төгінні. Санитарына әческеде қар тағырдыптан сағылан бек құмыйту өттіге 1 июня үлі барықтақ. Тобі біға округтілер 106-13 жеттен. Опсая сүйтбе әтті управляющая компания, онына 10 тысыжы бар. Олар бұлан бұхетінен бұлырыңы бұланынан қолуыра түйінші әтті 100 кубу да харбып олақтарына бұлырың по факту 2 түйінші әтті 100 кубу да харбыптыр. Округді бұйылғыға әменнің жы показателге әрінәбіт. Үлеттер 202 төлбе 8 корпуын қарын көрділер. Манна бары құттылы соқ болу бұрабылыты бар. Әбие қаттынан қаман ағы, жеттен тақсы контролға тұтылылар. Техника безопасности бастық өтірес, жеттен таққағыны, жәкерәні көрігін. Үйе қарты өрелдерінден кеше сәйбетін көрдік көрігіт. Күхілентен бастық өтіретін бері дейбіт. Дейдебіт. Отара қарты өрел тақтан падиестан, жабу жеттен кей таққан ебіла қайдақына, әміске таққан кәлігіне. Атын алдара тұрымыз емі қағыты бұд, кей тақасты, едді тақасты деп. Кейін көрік командтанында қары растағын үлеті қарсы соғығыдылдыға. Улысыларда мұнюллан желерттен социалны солталақ объекттерден түәрілден барыта өкті бюханцылын автострадыты ден улысыға бар қары мұнер полигонға тағылдыға. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Семен Семенов, Саха телевидение. Күнттен күн. Ағын соттан көрінен сылақсын дөйдірінен 1 миллион тонна бөқ сүйіс үрігілі мүнілер әтінтен арарылан, нарданан, сағылынан 11 бірігіне сүріттен семелер. Оның ұры тұрыпқаттан жағайлы батақ бөқ үллен балдан бүтін дөйдігі 30 миллиард тоннаттан тағысты. Сылақсын свалқалар әнірі 500 түгінші гектарынан кенгер. Салғымандық болығаны қайдақ болуғын кейді сатан саңарбат білі әтербетін күрдің бөққа көмілер бітігер. Тиебет. Онтан таз дөйдігі бөғі үспіт тоқпыт кейіні соқуын қараға ұтартшылығығар, оның күнге олықтымыт норматтан ордық бөғі тағарбыт табылды бат. Оның Россияға аспыт сылтын экология националіне барылынан бөғі жағығы жақан сағын тақсан әрер. Ол егер көңілі тойы суықты бәхе оңнаманны құтылы бұт сывалқы кетінші хүрбеттет сылға қарақпыт далыттан сүтектақ. Бұйылғы сылға бөғі мұнер 30 тұлақан сер ұрастанан суық болықтақ, әтінтен орды бұта 6 сылдынан жайылыға.
Салгыты сергер бусыты кылғаны бұхарға тоқылы барары. Бұғы құмер оператордар тәрелінділер. Жата бүхіргер күнгі 13 уақытта көп бұғы ұматар оғығы үләлетілдер. Онтан аман әлігер асбыт сыл атырдық егер басты күн үттен ағуан 9 федералын соқуын етінен чағаны желақ жонтан күтана бұғы мүхә чүгінен тейі олықтымыда. Олгынан нехеленне сочабача ақсарбат сөбілебі дағынды қойып. Амалар тоғы саңа сүйләні сән әрбәттер тұх әтілі ақтыры. Местетіттен бейу аматағы ұстар бөліп бұтыңыр бұт материалығар. Амал ұғыр федеральный соқуыны лоққа кереғеттен район регионалі операторынан жүкускай қораттан экологический системы Якутии хачықтан мұт әппетнесті ақтырылты болар. Онтон улуска арчын хачықтамыт әппетнестәк тірілті, кытанық бөгітейер манны көңінің орыр суыз соғытық тірілтінен білдер. Тірілті әтіржіға еттін чағына желяқ жонтаны Нәдиелаға бірді бөқтірін қомуяр. Бұл рингаттан бар, август өйттін таға жауыт, екі масына мұсыр болыстақ бұт, ол тағына мұлланы осынан 5 техникалақ бұт. Білдерін күрдік бұса қонынан қаз бірде кейі ұяйы мүхәқ 16 салқуабай бейін қарчыны регионалны операторға тілі өқтәк. Жауылығын чағынай оғына толлар желәғ жон бұт өлі бүрі өйді әбет, онына тілі өн бағар бәтті бәлтелері үксәті. Ұрқы сыллардың бөқ бүтін сыз бұдыны бәйбі жағынан олар бұп бұт. Өңінің тұхаммат әрі тоғы тілі өқтәк бітейден жон бәйтін санатын әтінер. Қаз бірде кейтті үліватын дұғыр түхәрчілін барам бірді. Әйіптін кем, оны ұсылуға надияр дұғықты. Олар мені қанығын. Бейі кейу тұттын. Бейу тұтты, растық тұттын ұрғыт, ол бұры бейді бәк қоқ. Омадан еғіп барады. Оны өмі қайдақ түлі өқті. Мен олар ұсылуғыны дұғамадақ боланы. Оны тұғы түлі өқті. Дело доходит до судов. Я бы хотела, пока у вас нету, как говорится, ни контейнерных площадок, ничего, произвести снятие вот этого начисления. Это будет правильно. Итені лоқтақтыр өңен ғорар тірілті бүгі араран қомуярығар сөпсіз пөттерін білдірділер. Бұл аңарын ұлбыттары, аңарын ұлбатақтары, оны тоғы құманнық аңарды атығы кейпін. Қанны көре ол суартпақ бөкте бігі туақ бұттейер полномочиві бол батақ. Егін дейіндер, оны тоғы кендер туақ деген тейелер мен атанан амаппын қолы бұрын. Бірде жебестім әңқұрды Олардын ағына өт, еді сылға ақтақ бұдын алта түгінші күрдік, үнді қолы өртінде қатшына түлін олар болан барамыт ол, бір бөшкан ғарын ден барғары дұу, әбетер краска банкатын барғары дұу, бәйбітті яқпыт суғата боласы ал көптігір. Маныға регионалі оператор аммалық тоқтыруны етіктарығар маннық ден әппеттір. Құрықтыру таралар да барлар, заявленелар керелдер, бейтелікті депутаттарынан ен қолы ұр үліне қайық қанады. Регионалын оператор ол ғокуын ұқылы ұлыматақтаны, оны ғатаны ұлары тұрды. Онта, конечно, біле бәдін предложениялаттын бұл үлілер оны қайда вопрос үрес көрін, үйәңі органларға, бұл ұпалымушыны органларға тереді дәбіт. Білігін ұлысқа бұл вопрос ұлы сытытық тұрар. Салғы қайдақ жағанан оларға олықтақтыртын әлбәқ әті керер. Олартын бірдестерінен қаз бірді түәлбі субы күрдік бөқтіғыр бұлаға қалақ контейнердағы боларығыр әме әтейлер балылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха Сире, Күнтен Күн. Салғы бейіні күттәтті атты ұлға қол бұғыр, бүгін үтік күәл бұғалығын Павлов Егор Инагенті бейі күтті кепсет әбет. Өте күннен үтік көл ұлыс кені болан бөғы мүй жағай үлеті үгіс түбікті, оны жа қайдақ тоқтан сағалатығыд бүйіңі күнгі үлі қайдақ барар. Өттен тәтті ұлыс кені үтік көл өттен әтеді үші таса кей қалдырар. Бұдырын ұлыс алтады күттіған әтті тоғын тоғыз контейнер оңыттырын, онтан сүйбәтін әрігінен оператор ағалан тұр таты бұд. Бияғын тұн тоқ бұғытынан Біле аған норма бұғытынан күнне аға әттетігін чеке бұғын тағары нормата түйініттек контейнерге тиген, оны бейіт 19 контейнер тұрыматын білейін сөпті ағындынан тұрдылар. Кеме тұрғын Егор Василий Роттан расты ғынжан дейді қынада. Жон сәйгенттен ұрақ тені даралдар, ұрағыр 300 метр қыса ғынгеттін тұралдар. Оныттан бүгіннегі кепшетті бара ғынжар, көрімміз сөйбілі Бұғы құмы үйтілі бірдіғ, әлбә квартиралан жәлір ұлықтақтыры қайдақ ақсалары, жағына елдер кені қайдағы.
Антон, тох потерян блинге нормативы на беге. Меня кто гостунут толи уйдя бы китагалдар. Госедер китагалды меня вонюхи. Антон бы отеян басынуттен тарибы раттах. Китах кене меня хуйбати еттах. Чахне кене меня вонхатта диеттах. Жаны бегусюк сөйкесілдерге свалкаларға тоқтоққа маныжы қайдақ бәрәдік тәнер ағыт. Свалка бапыр онтан хевлин а бағарымдайын кетек қағасуқ. Оған онтан еметезе әргана пиратық көрер. Кетек алып бұт танкалары тұтталда күгінгіт түйер. Тұқаны бай деревін ондық. Бөқтің сақтарында тоқтанына мұнян сағын онына келдер әшілі. Онына тек опросты үйіспілді. Негатонно килдеран килдикинань так користеч. Токотан сидим попруга пока варлалик, бяти баспити он то и сидит ним попруга как просто банна. Игорь Иннокентьевич Махтанабын. Эгине делетим терен тахарар күнтен күн берени карагат билигин кылгас сокто булга барабыт ол кенне бери битен салгып бит бегинин бирге бул. Эгине деле сүрүн сондорун төмөн таһарар ун республикалыгын жагын чихили жиритен кепсир күнтөн күн бери үстөмөгүн көрөт. Жаныгы кемсеринен ди касап эбидеду хебетер хүбө бирисие ирде биле эбидеду. Туризм билигин үтүмөн элбек үбү камсатар анды дүгө тарган бут сала болар. Бу эгага аңардас туризмдан жараттанарар терилтелер бол бакка тоо бар эгге барта кыттыр онтон дохот иллеринер кайсыкта. Судургутук бахардака дойду экономиката туруктанар. Бияқы туризм салата саңа тағар туран әрәдде қасып, ұрыт инфраструктура дағыны көйттер батыттан қайдағыра қаппақшыланан сытар күрді болан, сорақардығар айылға бұт кертін таз дойды туристері болуқ тағар бәйбіт тәкіен көрбәт әтебет. Білген барыта ағағас ханна бағар тие қасып деп әппен болан баран, национальный аспытын өл бүтін айылға бұт ұратытынан бұлтта алта сидер бітінен Омук жонун угуяр болды бұд. Кейс оғырден бейбіт ұхын күхім бұтынтан салғар боллақ бұтына, омук тымны бұтын ордық сөбілен кәләлілер. Бұтарған тымнылар түйен тұрыркенлергер омын авакат таққа қалыма федеральна солығыр ұтусы бұл велосипедта экстремал туристар айынныларын істе көресіл жабырд. Онтон өліні тұру қайларын аңдой дүға сақасырын бренді бұытынан білінен тұралар. Манаха өлөнө туру кайларын быгынан собулдан келер ботама үраган кере айылга тыгар олох суйбут билиген тымпынайган номно көңүлгө ытылыбыт бизоннар. Атынныга така оюр огустара эмне бир жикти кихимено үргө көрсөбөт кылларын көрөк багала сыллата элбенер. Жиңе бизоннар аксаандара андойду үрдүнөн бара сууга бес эретинча ол хинда боло интерес улахан мантан икки сүйхө сахасергер бар. Бұл сүдікілі әлбәті тұғынан бірігі Канада, Россия онына сақа сері илан сағалан ұйтар. Ол күрдік 2006-та, 2011-13 сыларға бұға рейсінен Канадаттан осы тоғын төбен ағалыптара. Күн бүгін кемнағар ордықтық ұғытуян түрі жерлергер төнне біткереді. Олық сұйдылар. Маныға субы күнге дере республикаға бизоннары тұтар екі питомник бар боллағына аны әбей өсі бір ұлысқа арияр бұлан тұрар. Ойыр ұғыстын көрір істер ұз ботама бір күнне ғулететтен бұғатардан онына әнекіге тұқ бұлан үлі үтілдарын тұрарын келер репортарстын білсеққа. Бұрдық ұғақтары әрекерақ ойыр ұғыстары ұрақтан сұртсы қаласпытынан сұқтұрғалар. Узботама серігер отугар иккетенча ағы сылттанылы опсы сүйістен тақса төреуға ағылылар. Бұ білігін әмет тұғыларын атыддарттан араран тұраралар. Салғы ағая қонығынан бұлырын күнсерін көрбіт. Борауысқы састақ оғыстары иелеріттен тұғынан тағарықтыра. Бұ ама тақтыр ғамы күрсәуейдер бұ тұралар бұ. Икеденче 10 сылтаныла бизанари гөлелән келбит Егорьеванов үгіс оғуы атынан жүхінінен ара-аран күтті білер. Олабыра бастығыттан бар бизонларға дуся, аганетса, онтондатын аттары иңереннер, сорың ардығар істерге өттүйінгі дұлылар. Анавар іштер күрдіктар. Көріні тұлыялар олық.
бенде карас болун кайтып токту болдун. Толла кулун кайтып болдун. Туакка хаталлар, хатанлар отуялар. Дәлер кана алдылар, каматтар. Оголлар билин эмелгәндер эше. Маңарын кытарлар. Бул лактыр осен. Күн бүгін ұз бұтамаға білеріңі төріқтері күтті төрденші оғыз бізанаринға тұрар. Күнге 2 күл комбикорум онына отыған ағдалылар. Төрдіңі ойыр оғыздары бәйлері мұныларынан қаған ағықтырын сөпгінен баран зембіл кейлерге әбей алық нағада олы бәтір. От онына комбикорум. Осының томы Канадаға дегіне айылға. Ага, бейлер, булан ахиллер, онтон манна хакахирнага, огостарга хаяна ана бугуддук отуна неветер камикорумна эби ахталла. Бу узботама үлхеттер хайнин оттуллар бейлер. Бу питомник та агар сирдер кара болан үчүн арга кирен оттуллар. Сылга тоон тонна оту силдер. Бу көстөр от ровна аңаракалла. Ботамаға оғыстар күрі егер тұрар болақтарына ғорны үлгін сергер отығар бар түйімпіне бізін арейгер. Ойыр оғыстары көңіл сылжалар. Оларын олақ ұрағынан сылжалар дейір табылды бат. Тоғы жетер біз онлар сен бір көрілі бүт қарайлы бүт сіздергер төнден кәлін от сиян бараллар. Үйін арейін бұл маңныққа. Бұ көстір трейлердері Канадаға бар Эйк Айланд айылға паркыта біліқтәуді. Бір сырғаға ағыс үйдақ 10 бизон батар қықтақ. Маңлық соғылар трейлердерге 30 бизоны қайын сақасергер ел әтті 16 самолетінен үсті тұқтүрен ағыл бұттыра. Бұл аңлық трейлердерде үстіріндері 10 төбен ерей батар. Ровына туыратына мұның тұралар. Оны айылдан кәлелді. Бүтіні ол Эдмонтон қораттан Джокускайға үйтті, тоғыз сәс үйбін үйтті көтір. Оны тұлыен кәлелді. Мәқсібәкке, еген аға бұға бірімі ерес болы. Ровына Улахан сөмбілекке үйіл қайттуын алттаға бұ үш трейлер көп көтіп келелдер. Нұроттар екерділерін ағы бір айек 2-6 сылттан үлелер. Саңа партияны ағалар туғынан кепсетті өсі бұлырын аттаваға Россия таздойдылары күттәсі бәске министерсті бәтті посольство оны Канада паркаларын ағынысты батын күтті бизондар ағалар туғынан сөбілен түрсілден. Тұрар. Тұқы күтті ғауыт. Әмі үнік ветеринарны үлелерге күтті ғауыт. Вакцинация тігір, витаминизация тігір, әмі карантинный үнік үлелер балылар істілейді өзіке ұнына күтті ғамман келекті әқпетті. Онтан құлын тұтар бүтігер ғұрзауы үмілет дейдіғана ұнына ұжы бұл үті тұрар контейнерге дәрге тиелден кәлелер. Оның білеген сотору көмінен сағасырттан тұстағы специалистер Канадаға тиендер оғыстар талықтыра. Ол көнне ұяңары күрдік ветеринардыр кәтән көріқтыра, бертенгінен карантинға қайықтыра. Барыта әтенгі астығына көтер алынан 30 бизону күлін тұтар үй бітегер ағалықтыра. Онтан оғыстары Канадалар бор босқа берелер, Айан Рускотон сағасыр әбейді ұйнуға. Токаманы кейі үлінен ағаппаққын, чуғаппаққын, тәйкелеуді. Хоғыта ана тәйен барын, үйіріттен тәйен барын, ойыр ердір үйбәді. Оның күн аяға көрі әлеуді. Бұтыр әргім бұтын көрі әлеуді, бұтыр әтіғаны барын көрі бұл. Өз бұтылың питомнегар ойыр оғыстарын бүгірдік атырдарын туынан қаққа тұраралар. Онтан тұғылары, онына оғылары манттан әме ағаяқ метрі күреуға туынан тұраралар. Отын, манна 5 атыр бар, бұға қолан атырдар хамы ұлапыттары 2 метрі үрдікті, 3 метрі ұғыннақ болықтарын әп, онына самай ұлақана тәхетті үстен 900 кейлі адылы үктіқтерін сөп. Үгіз кейі мұны арар, тоғы біз ондары сағасергер ағалалар дені етігі. Бастығытынан Канадаға күл үріті тұран қалар түгенгер, ойыр оғыға аңды үйді үрдінен семелеген қалын сөп. Үккіхінен бизон ұрытманына олықсия сылды бұд, онына сағасері экологиятын тұрға бұдан тәбдік. Бұл бізон әрі бітер үші құлайдыр тұтан тұрауды. Барты бұйыл, барты сәтті төбі. Құлайы бұл түрілер, бұлырын үкі түрі өте, оны үкі олақ.
Манысерге бизанаригге хэттэк улахай гэллахан олохсуяр. Сыллата элбэн билгин кейттэн куттаматта болбуттар. Бэлдиэтэр кейлитэттэн ахыллар. Онон питомникка гэлдитэк элбиджон улахай дараталыргар кото хартыскага түхэллэр ахтари дэлэммиттэр. Это самка. Кудыны кудыга тэнгэ турулдар. Бэлэрэм мэ бу кайчаха туруллар. Бу кайчахтарын, кайчахтарын ена бир километр дах булар бу. Аяқ сылтан бәттәғы ботамаға туризм олықтадылар, онан саас қаллан сылый дәрі күннеті оғытыттан күрджағығы тия сүннена бизонлары илі қарақтырынан көрі келелер. Ол күрді бүгін ботаматтан бәр чуға сытарды хелектен анан милан доғырду ағам саастағы ғылдыттар бизонлары көрі айырнан келелер. Телевизионы көріпіт, радиостыпіт, бұл енде бұны қанеста көрі келдіпіт. Манда урсан жоопт ин корат битте болот тийритин ахырлар индентит капсалдыр ол инде аны көрөгөлдү күн бүгүн ботамага техника каргыга суук тиерин катчыян сол тыргылыбыт ол үнү хүрбөйүс күнүгө туристический сезон сагаланыктак былыры манна сайын устата арастаз дойдулардан россия хеттенуна сахаселин олоктоктор эми үгүстүк сылдар болбуттар блин же уже туристтер келелер көрсөбүт көрдүрөбүт туристтерге быйыл бизондор кулагайдар. Он это был территория Кюледилер, Пененаллар, Девикурду. А так би Сюринсел бит бу туризм Сюринсел ден Джону Хергене бу бизоннар проекторын тухнан билсеңдер иден болур. Бүгүнкү күнгө республика өрдүнөн 212 бизон баары билдилер. Сыллатта ортотунан хүрбө, хүрбө биес уйругун көңүлгө ыйталдар. Бу аяк конугунан ботамага былырын төрөбүт бизондору ээлериттен ара-аран карантинге ыйтан баран үйүнөр ый ортотугар сунтаарылуун кемпенде айтыгар ыйтыктар. Тейти бихигер ити бихигер тухпу болбатак ити институт биологии игин лехен турар, улахан үле баран турар. Серин чинчиеллер, отун үйретеллер, ол түмгер сунтарга кепендеге ден болуута. Онна ити кепендейтен намана үрега чугас болан ити тоха тахыктаактар, намана үрега тахыктаактар. Намана кепендей өлөхме бүйгер тахыктаактар. Онтон билиген улахан тымдылар угараатылар, улах бизондар истере аргиялара түхен, келер ийбит эгер мусустар исаңатыгар төрөк бүтелер. Ону серге эби отут бизон Канададан келлагана уз ботама паркадагы эме түбүктө гүлө салган. Бизондары серге сахабы сиринкен келетигер абсибиктер утен өскүрчинчилактар. 90-ны бут үтө мирне онду өлөн оюндарын бысагытыгар олоктоктор атыр абсибик сылжарын белетигер биттере. Олата бөдөн кыл сага сиргер балачча тен энерерин тохулурден экология министерсетин туста управлениетин үлэттере быхараллар. Билген абсибиктер республика хоту өттүгөр Ухан тенен ырданалар булуңга хана бир аллайка усияна өлөн мистергер тундараннан кая быгынан сылжалар. Асанары төттүнчага тийде абсибиктер сылга бийде өмийгер төрүллер. Ортотунан 300 киле яхнактар. Өсі асыбек ұғын түйтін ихінен көп түйленер, олының сапқа қатан ішігес қаттықтан өре қатыге қашыр. Күйті тұғалағы дейін ұнырық чөпчеке, онына ұнырықтық итіні тұтаттен. Поэтому, білейін, оның артылар, например, бұл артика ғадер, дөнір бұқа виктарға, елімді оманына дейін. Но тундраға мен көрі тұтар дейін, ұлған проблема дейін. Оны, білейін, бе, оны остолбалар тұрыққа хен дейін, оны кәлін сен бір кеннер туақтыр біреміндегі тарбаналар қайырлар, онтын қомия дейін қайын. Әй күнтен күн берейіне көр оғыт салғы рекламаға тоқты, толкенне көрсіқ бет. Эй күнтен күн бери түмүктүр чаган көрөбүз. Билигин студия Елизавета Васильева колп бар кенүгес бүтүн сахалы бечет аханарына делегат тугу сурый бүтүн сүрүн статиялардан бүтөттөн сырдатар. Лиза өтүкүнөн тылы яка беребин.
Алексей Дорабо, мин билербит курдук неделях сын сахалы бечайты сырдатабын. Бу берибер әңселі онна нюрба қағыттары харитталан көрдім. Әңселі қағыт бастықы балағатығар көжуі кыра суғыланыра атшытыққа ден тұғы қайсыбатын терен тұрарқы алқаларын сырдатар ұстат етағысты. Манна аптар ағастық білінгі бар балағынины қолы бұрдан сұруер. Екіз балаға қамағаттан әлегер сағы сқолы тұтутын тұғынан 11-із класс өрін әчті Анны Петрова ұстат етағысты. Мантыңе әпшестіні корреспондент Лидия Пестерякова «История долины Әңселі в русских документах 17 века» ден кенеге сүріқтан етін тұғынан сұруйды. Онтон Юрбақығы қытуғы интерегіне бешәттенней. Хағам саастақтар орталырғыр спорт сағы білім мәттен күріқтегі ғытылынна. Әр жоннар онна жақталар бұл жанны тұға астол тенегір қабылыққа онна қамысқаға күріқтестілер. Майынтәне ұлыс қағытығыр ұлығы есетті 15 ылғырын аллақ күйі чарауына акция ұлыс нәйлектерден кәрерін туғынан сұрылар. Әме бұр рубрикаға Қырғыз Толанын төйінен тұғыран ден Конан Иванов Донской фронт армиетігір кейрен Сталинград Қырғытыр күтті бұтын, Белорусской фронт састабығыр сылжын Латвияны Польшаны босқолығын сәлейіне Берлин құратыш турмалағынан түмікті әвді сұрулар. Нюрба Қорат жағалтадың 2019 сыллағы өлейді қағыт 5 балағатығыр тағысты. Онтон район социально-экономическая лога бигетруктанарыгар 230 миллион тонна саппаста кирептеғы чоқыра зірейін оролы сүнкен. Тәрілтөлетін қамнан туынан қағыт бұны өмергер бұл оқысып. Алексей Иванан етендеребін түміктөбін тылы әйеға беребін. Элизавета Мақтанабын, сылғы кестеген сүйі маңыраған кеге кәпсеттен білсәр. Икке тақта күлттен сүйілттен олычы жарбайыр бұт етіндебі әтілдер. Тыл мейіні үлелетер, тыл бар болан олығы білебет, бұғытын тыл кейіні кейін ұрар. Онтан оны бігігі түхі өйді бүт, түхі долғой бұтығар қаты бұт, көйе бұтығар, маңкі бұтығар оғыстары дуа. Чоқ олы бұр сүйіз түгінші әтептері баран түгінші 905 сылға меске бар болы түйіққа. Отчыларғы күн айт тұттар тылларын кәлдерге, сұғырына, сұғырға білген үгіз кейі соғы әстеға. Әті көрдік тәтімнәқ сайды тыл бұтын күтті күресті әр қайта бетекке ұрыт түйір кәме терән кәлі, жан оқы күстігіңнәқ күмісітті сақан мандар саңаты дұрғауын ұқтық сатарыры кімтен да болбатақ бәйбіттен әрі тұтылықтақ. Бұл неделі аға Чапиерге республика үрдінен түрәбіт етіл сұрық бүчік күнін білет әтебіт, сарсырдыттан сақалы сайбачы таныңын Кәмес оқ үтті бұд, диктанды сұрыды бұд, қоғанда ақты бұд. Жауынна үйті, түрәбіт етіл бұд, біліңгі тұрға қайдағы түхі білі бұд, сөпке саңара бұд, қасақ қайдақ қарысты бұд. Үйтігілерге көллегім Иван Яковлев құрыйды үрге қолынар, салғы кене қатылы бері. Құстаруыны сомақ олығыр ұстылы ақтар етіл керәйтін әтігенін жоңға сәргеға тиердер кепсір жоғырдарын көрдірі білгенлері ұран тыл аратардар күрақтары көрмұғынылар. Сұнтартын түріттегі Добун Иванов күраққа ұлу көйі сәтті 15 сылығар анамы жүйетін ағын әйтінлерді. Әдер кейі жүлдір сүбәнігер дол күй бұтын әтер. Қанның бағыр түгенге ән бәйін сақылы тілің түрәбіт тілің бұ. Қанның тағының нұғыча омық тілі бұтық бұ. Өлігін тоқ бағыр денген қолылан дағыны кәпсеққа өпті яны бұ. Үл үріқтағаны Тулин Елунов қасаме сыл үләләбет сыратын сылбатын остулғар бір-бір жарыстыр. Женге бұ ұлу байбыт бұлатын ойынскай сағаттан толқыйда мұтылжыд. Олар әнір пресияға түбәген келін әтті оны сылылар саңаларыттан Евдокия Коркина Петр Слепсов ұлсан күн бүгін ұнюқтағы өлетіміктенне. Оттың бұ бұғарылақ тұлжыд бүтегік 15 тұм Анатолий Гавриловичқа олыс күнді. 15 тұмы көрбік кейде бүті күш әті әпті ол үнді кәті бүтті бір бүтегін көрбік кейден ол редактордан оқ болан қалдықтыр. Оның бұлда бүйе онны тей бүтті ұлды үйлі көті үйбе олда білден тұрыр. Бұл отут тұнақ құрықта бүтікті түйтілдіргір оқ Оның осай кәмейінен дағын. 15 тоннақ. Мұнна құғын тұттаққы түгінші тұл барыта бұхарылдан кетті. Маны сәрге тұл күнін көрсе, құтығы ғаяқ санақ нұроттар тұлларынан тақсар үлкен қағыт интернет порталы бар болам. Бұ интернет түлгетігер әбән-әбәнкі далған жүкегер оны чүкчі тұлынан сонуынлар, құты дойды қоғын жонын олығын кәпсір материалар тақсықтырам. Әппетінесті әғуләне сүрін әледәктер Валентин Христофоров салайыға. Оңырақтақ құт
Олегин үлебіт үддағал бәқ. Мен хана бір бұ құтығынар отырын, отырын жақтының күлтілдің тұлдың өстері өссе әбейкен әйгі атақсыға жән бігер дәқпіт. Итер әрі тұл әйкетігер барыты әрі әдәқсі дейір табылы бат. Балысқан сайды иділібіт етіл бұт кәреттен кәремеген қыра-қыралан үтірігер. Келін оғым сақалы саңарбат болы ден үгіс тұрап бүтетер. Тұл бұтын тұнақ қаларарға туғыныққа. Ютубқа сақалы ұмыт шейлі мәлбейрі біте болар. Де кәрген сақатылын үйірі тұтуақта? Түрәбітілер қаянда деттен қағылан білеққан ады. Түрәбіттір онды қығылықтырын ады. Түрәбіттір олақ қығылып атты. Дегені түрәбіттірді тұрлықта. Жолы түрәбітті дағын өсколаға дағын ұнатты. Хақылы өлбәк өскола бар болаған оғаға жәйде болады үйірі. Кырджик үйе сайдан оғары барыта интернетка қатанна. Маныға бұ интернет сетімгер сақалы тұллағай гене олоқ тұр сылтын бейгі кампания бұд. Сетінеттен ұла оғылырған ұлақ чоқон ден каналы үлелетер. Оннан бейгі хақабыт оғылыры онна арас атын каналарынан үлгі бәккелер бұ бәлерін тұлларынан көрдіңдер ден бұ канал түріттемітен. Чоқон канал сақалы тұлынан тақсыр. Олғынан баран сақылы реден бол баққа манна оғыны барытынан сайынырар гына туғалақ берілер балыр. Үтчат барыты интернет сетімегер компьютерге оларар боллағына бұ қайысқаға сақалы егені кенетек қаден тыл үріқтеға Гавриил Торатоев әтер. Кенес алалтатынан білеген сақатылын ұрытар компьютер бірлігі аматын оңырдылар. Күн бүгін сетерен қотырон берелері қалбыт. Онту білінгеті қолуан көріті әмігер әджір базыта оңғылынна. Әте бірграма бұхетінен үлелер, олғынан бұран сығаларды. Әте хит тағаны құттығына бейгі үйрек министерстетінің тұрғатық бүттен хана бар. Оттан тұл тұнақ қаларын тұғығар сыралағар күғалар жон олуңың 13 күнігер түрөбі тұл сұрық бичік күнігер оперонна балет театрғыр мұстар көстәқтір. Маны етілібет ет ұл бұтын екі сайды тұл ұрытығалар, салғы ұтылар үләне қамнағы тұрымнулар. Бойгеға ұғылучу ләләбі жонға нағарадылары мақтал сұрықтары тұттардылар. Мансерге тұл салатын олығы жағы тарер жоғында. Михаил Николаевты олайынан түнінші 996 сылтан білейді ебет. Отын етілген аммы декады ұй ұстата салғанан бары. Бүкем ұстата арас тәрәйіндер төгірік ұстылылар научной практической конференциялар деген біз баққа ұтылы ұқтырам. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саға телевидениетті, Джокускай. Әті коллеген көсәбеден күрдік бұн әделеттен үлкенден құтығу ағай ақсанына нұруттар тұлларын порталы үлеләді. Тұлы чөл қалдырар, бір саңанимаға өлән ұлығын жоны аджу күттіған ұлсан еқтірі. Онтон білігін, әбәнкі тұлын үтчаққа қайдақ еңерелерін туынан Мария Болланова әжігәнтен сұрдатыға. Әжіген ұрайуынығар әбәнкі тұлын өреті 2015 сылтан өрек чағығар предмет бұғырынан кербітем. Онын ұрайуын ұсқоғыларығар өрені әтчілер, әбәнкі тұлын өретелілер, ұхуян итілі әтчілері құрғыққа жарықтан алылар. Ұрайуын үкі ұхуяны әбәнкілі аты ұлымыттара. Өрек управленията ұсқоғылар, ұхуяннар, әбәнкі тұлын өретер, тарғатар, сөргітер сыллақ, араз проекттары үлелетелілер. Дон сүрін үлебітін бейіқі бір проблема өскеппіде, ол күрдің әжіген ұрайуынығыр тұл әбенке тұлым білер, күджағастарға дағаны, ортағастақтарға дағаны суық. Оның бұ тұлы сүргітуге, өретеге, қарыстағыңға бейге үнтон кадрдарыға ұлақан үлені ұппыппыт, ол күрдің біліңі тұрғынан бейгі бәстәк ұсқолатығар, қыстатым ұсқолатығар, оны өрек управленетігар, жыңдақ әбенке тұлын білер, саңарар жонлар кәлін үлелігі жалар. Мәнді көмәкәр? Мен туала көмейін. Ан білдерес? Аяқ білдерес. Әдір үшіғдал Сайына Семеновна 2014 сыллаққа Қотығылу үлінгі Федеральный университет Қотығу филология кафедратын бүтірен баран өремі тұсқолатығар кәлін әбәнкі тұлын үшіғдалынан айымнелақтық үләлі сылжар. Әбәнкі тұла кес класының өртілді. Мен бәйем 6-9 класы қырлы өртемін. Бір час неделіға бәрілдер, өртелдергер. Оғылар ұтты ұсайынан білігін бігігі әжігәне әкімдіғаны төрт тұлын білбетін. Ең бәйлерін істергер, кепсетерге, білсерге, бәйлерін күпті әбінке тұлға саңарады өртебет.
Олда болар эбенки тылын грамматика тын үйретебет, эбенкиски литературана ахабыт, тоф эбенки сурьячыларын билелер, оғылар, онна культуратын эме вердебет. Бигер би Вероника, би егин класс тутатчам. Меня зовут Вероника, 9 класс кюринев. Бегики, эбенки тылын бейс класс тын үйретебет. Эбенки тыла ынрык үшіп бағай урок, интерегіне бағай бар, интерегерген барын ағай күйтебет, үйретебет. Үйренәтшілер әбенкі тылын үйреттен осқолағы ұлбыт білілерінен еннекетін түрет омуқтарын тылын өхін, культуратын кең әйге қатарғатар, білігіннерер, сайынларар, аналлақтар. Оның әбенкі тыла сөргітілілен саңа тыыннанан семәлейбет жылғаланнығам. Мария Полонова, Сақа телевидениеті, Әжіген. Онтон санатовым бүгін көңіл түстуға Европа чемпионатыгар 6-11 кейлаға Владимир Горов, онына Николай Хлопков. Кейі әттаңар жастан көстеуға, онына түйін Нүргін Скрябин 6-15 кейлаға финалға тақсығызын Масиба ЕС каналға көрі құтын сәт. Маңын әлі түміктерін тағарар күнтен күмберіне түмік түйбін. Онтон кем сұрау материалыр сете көрбетақ, nvk-online.ru, онына яқ сүлбәтет порталыға кейлен көрі құтын сәт. Әтенге болын, көрсіп сәлемін.